gry, ale jak nie szukamy do wypowiedzi i analizuje to, co mówi, to moim zdaniem kluczową sprawą jest właśnie przekonanie Trumpa przez europejskich przywódców. Машина, быстрей! Выходи! Выходи, машина! Все в порядке? Я не могу! Саня, блин, мой куда?
твою мать! Саша, блядь! Ой, царь, я успел, блядь! Я же на школе ехал! Я же не волю, блядь, да, ну ёб твою мать! Из плоти, крови, красок, рэпа, водки и растений. Боже!